¿Y cómo se oye, mis temibles? Buenas tardes, noches tengan todos y cada uno de ustedes. Son sus amigos temibles de Chihuahua, una vez más aquí en el Bosque de Aldama, sobrino. Un gusto estar con todos ustedes por acá. Siempre es un gusto saludar a la gente de Aldama. Y arriba Aldama, primo. Y las chicas solteras esta noche vamos a disfrutar y a bailar, a pasar a los padres y con nuestros padres. Claro que sí, iniciamos con este tema que se llama Mi corazón no espera.
amigos, los temibles de Chihuahua. ¡Y arriba Aldama! ¡Y las chicas solteras! Ándale, Saulito Pérez. Los agentes son los... A quien pudiera,